Merhabalar sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olan dostlar. Yeni hafta başlıyor. Sürprizlerle gelecek. Çünkü hafta sonunda bir yeni ay yaşayacağız. Geçen hafta bir dolunay yaşadık Balık burcunda. Birçok Koç burcunu zorlayan bir yeni ay oldu. Şimdi bu hafta ayın fazı kapanıyor ve o yeni ayın etkilerini hala hissediyor, yaşıyor olabilirsiniz. Ruhsal olarak, psikolojik olarak özellikle yükselen burcu Koç olanları bilhassa biraz hırpalamış, yormuş olabilir. Belki de gereksiz bir duygusal yoğunluk içinde olmuş olabilirsiniz. Mesela evham, vesvese, bazı şeylerde çok fazla şüpheci olmuş olabilirsiniz. Duygusal anlamda yorucu bir alan çünkü orası. Bu da günlük hayatınıza, eğer çalışıyorsanız iş hayatınıza, sağlığınıza ya da birlikte çalıştığınız, eğer çalışıyorsanız yine arkadaşlarınıza, hatta akrabalarınızla olan ilişkilerinizi, ortaklı iş yapanların belki ortaklarıyla akıllarında soru işaretleri vardı. Bu alanlarda güçlü etkiler almış olabilirsiniz. Evet, bu haftaya baktığımızda ise ayın fazı küçülüyor ve Perşembe gününe kadar da ayın fazı gittikçe küçülecek ve hemen Cuma'ya geçtiğimiz andan itibaren ise gece 3 sıralarında ayın 15'inde Başak Burcu'nun 21 derecesine bir Uranüsyen yeni ay doğacak. Uranüs neydi? Yenilik, yeni başlangıçlar ve beklemediğimiz başlangıçlar. Hiç bize aklımıza gelmeyen, daha önce düşünmediğimiz bir takım sürpriz olaylar, gelişmeler hayatımıza gelebilir. Ama öncelikle pazartesi, salı günü sevgili koçlar, ilişkiler gündeminizde olacak. Çocukları olanların çocukları, parayla ilgilenen arkadaşlar varsa aramızda finansla ilgili konuları gündeminizde tutacağını söyleyebilirim. Pazartesi günü güzel ilişkiler adına aslında çok yapılandırıcı, ilham verici bir gün. Keyifli, eğlenceli de geçebilir. Fakat salı günü Uranüs'ten etkiler var, biraz sert etkiler var. İlişkilerde parayla ilgili konularda biraz kırılma noktaları olabilir. Çünkü dolunayın sonuçları sonuçlanmalar getireceği için mesela akşamüstü özellikle burada zorlayıcı etkiler var ama Jüpiter de karesi var aynı gün. O yüzden salı günü abartılı tepkiler vermekten kaçının. Ani kararlar almaktan kaçının. Bilhassa ilişkiler için söylüyorum bunu. Eğer gerçekten önemli bir durum varsa mesela 9'dan sonrayı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü ilişkilerde bazı kopmalar getirebilir. Para anlamında kayıplar getirebilir. Evet, çarşambadan itibaren artık ay Başak Burcu'na geçiyor. Ayın fazı karanlık ama yeni ay Başak Burcu'nda olacağı için şöyle baktığımızda sizin için günlük hayatınız, sağlık, iş yaşamı, çalışanlar için söylüyorum bunu. Günlük rutinlerinde bazı yenilikler yapmak isteyen koçlar. Burada iyi değerlendirebilirsiniz. Çünkü Perşembe günü sürpriz etkiler var. Bu hafta yaşadığımız Güneş Jüpiter üçgeni Ay Merkür'le kavuşacak. Bu arada çok önemli bir gün. Aynı zamanda Merkür şu anda yine önemli fikir ve düşüncelerinizi hayata geçirebilir. Önemli bazı görüşmeler yapabilirsiniz. Sürpriz haberler gelebilir. İş teklifi alabilirsiniz. Belki de yeni bir işe başlamak için bir fırsat doğabilir. Sağlıkla ilgili sınavlar veren koçlar varsa aramızda. Yine Perşembe günü bu yeni ayın da aslında etkilerinin devrede olduğu bir gün. Uranüsyen bir yeni ay olduğunu söyledim. Hemen Cuma'ya geçtiğimiz, ayın 15'ine geçtiğimiz gece sabaha karşı 03.04 aralarında bir Uranüsyen yeni ay doğuyor. Bu yeni ay Uranüs'te üçgen içerisinde, Plüto'dan da bu arada destek alıyor. Bu sürprizleri yaşama olasılığınız çok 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 yüksek. Finansal konularda da yaşayabilirsiniz. Uranüs çünkü para evinizde. Ani beklenmedik harcamalar olarak da değerlendirin ama burada daha çok kazanç olarak olduğunu söyleyebilirim. İlişkiler evinizde bir Mars var, bunu unutmayın. Terazi burcunda şu an hala ilişkiler evinizde. Yine hem ilişkilerinizi ilgilendiren, ortaklı işleri ilgilendiren, mesela bir ekip, grup çalışması, yanınızda çalışanlar vardır. Onlarla ilgili bir takım böyle işten ayrılma, değişiklikler vesaire gibi gündemimize gelir. Ama gerçekten güçlü ve güzel etkiler aldığınızı söyleyebilirim. Cuma günü
Yeni ay günümüz olacak. Evet, sürprizli. Cumartesi pazara geçtiğimizde ay teraziye geçiyor. Tamamıyla ilişkilerin gündeminizde olacağı bir hafta sonu ve cumartesi günü Uranüs Güneş üçgeni kesinleşiyor. Yeni ay esnasında da var ama tam olarak cumartesi kesinleşecek. Evet, bu bizim için ne anlama geliyor? Sizin için ne anlama geliyor? Biraz önce saymış olduğum konularda hemen haritayı tekrar açıyorum. Şöyle karşıma. Evet, Uranüs para evinizde, Güneş sağlık, iş hayatı bu alandan geçiyor ve burada bir özgüven verecektir. Bir atılım, bir girişim. Çünkü kariyer evinize de güzel etkileri var. Bir başlangıç, bakış açısında bir değişiklik, yeni bir duruma hazır olma hali. Bunu kabul etme halidir. Çok orijinal fikirler, düşünceler, projeler, iş teklifleri veya yakınlarınızla ilgili bağlarınızda önemli bazı gelişmeler yaşatabilir. Hafta sonu gerçekten önemli ama pazar günü için şunu söylemek istiyorum. Venüs'ün Jüpiter'le bir karesi var. Venüs ilişkiler evinizden geçiyor. Yine paraya atıfta bulunuyor burası. Buna dikkat edin lütfen. Aşırı işte yatırımla ilgili konularda aşırı masraf, müsriflik, eğlence veya böyle harcamalarla ilgili bir takım yine abartılara gidebiliriz. Özellikle ilişkiler, yaşadığınız ilişki içerisinde. Bunlar çocukları olanların çocukların harcamaları da olabilir. Ama daha çok ilişki olacağını düşünüyorum. Parada alma verme dengesi, yani borç almışındır veya isterler senden vesaire gibi durumlar olabilir. Bunları almakta zorlanabilirsiniz. Buraya dikkat edin. Yani abartılı bir gün olabilir. Çünkü aynı gün ayın Şiron'la da karşıtlığı var. Şiron burcunuzda, ilişkilerle ilgili özellikle pazar günü biraz dikkatli olmak gerekiyor açıkçası. Bunları size söyleyebilirim ve haftanın genelinde ise Perşembe günü evet artık Merkür Retromuz sona eriyor. Gezegensel olarak bir değişim yok bu hafta içerisinde. Eylül ayının aslında en sürprizli haftasını yaşayacağımızı söyleyebilirim. Sağlıkla ilgili en çok gündeminiz aslında ay boyunca, Eylül ayı boyunca iş hayatınız, sağlıkla ilgili konular, günlük hayatınız, o alanlardaki düzenlemeler, yenilikler gündeminizde olacak sevgili koçlar. Umarım her şey umduğunuz gibi rahat ve kolay ilerler diyorum. Kendinize iyi bakın. Yayını da beğenmeyi, eğer abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.